Маршалла ду массаьрга а. Хьоме доттагӀий, яханчу программашкахь вай масех тема йийцаре йира-кх Ӏалхан-ГӀалара а, Теркйистера а ярташкара аланаш баьхна мур буьйцуш, церан гӀаланаш лаьттина меттигаш гойтуш. Иштта а цу тӀера кхин галла ца хуьлуш, вай хӀинца Соьлжа-ГӀалана къилбаседа малхбалехьа хилча, церан гӀопах лаьцна дуьйцур ду. Таханенна аьлла, билгалйина меттигаш ЧуртдогӀера а, База-ГӀалара а гӀаланаш ю. Кхуьнан хилар билгалдеш яздина терахь даханчу эрийн 7-гӀа бӀешо тӀера а, вай эрийн 13-гӀа бӀешо тӀе кхаччалц ю. Цкъачунна тхо севцина меттиг База-ГӀала ю, Ильиновск олуш йолу станица. Кхуьнан цӀе хийцаялар 18-гӀачу бӀешарахь Къилбаседа Кавказан тӀеман кӀурлахь хилла ду. Аренан тӀера нохчийн Ӏер-дахар гаттонехь латтош, ламанца хьалабаххал хир кхачийна, хӀара токхе аренаш гӀалгӀазкхашна йисийта. Вай хӀинца оха Ильиновка олу кхунах, Теплики чу аьлла, и Тепли гӀечу хир ю, кхера переправа олу цунах, брода гӀечу. Кхузахь хьалха юьрт лаьттина меттиг ю хӀара, юха казачий станица йиллина 19-гӀа бӀешаршкахь кхузахь. ХӀара хӀинца вай лаьтташниг, хӀара и гӀап лаьттина меттиг ю, аланийн гӀап лаьттина ю, хӀара вай оцу кху тӀехь лаьтташ ду, эцу дехьа цхьа сангӀар ю цуьнан. И юха хӀара ша оцу гӀаппий пхьа кочу, и коьртаниг цитадель олу цунах, и шолгӀа сангӀар йолуш кӀорга лаьттина шо, и дуьхьара, и главный крепость лаьттина, пхьа кочу лаьттина меттиг ю кхуза. Кху кӀел хьалха хи хьадогӀуш хилар бахьана долуш, хӀара дукханиг йохийна ю. Гуш ю оцу цитадель хи санна жима дакъа дац. ХӀара хӀинца вай ма-аллара, Теркаца хьадогӀуш йолу зӀе яра кхуза, 2-3 километр юкъа йолчу гӀапнаш хьайогӀуш йолу, Стойка йолчера цигахь и таьӀна меттиг ю, уьш йолуш и Терка. Цигара оцу регӀа хьала тӀе а йолий, иштта кхузахула хьайогӀий, оха регӀана царний, но Гуьмсе йолчу, юха Соьлжал дехьа йолий, иштта ГӀачалкхе дукъ царна дӀадоьдуш яра гӀапнаш и зӀе ю кхара, цу аланийн. ХӀара хӀинца кхузахь бухара уггар карийна, 19-гӀа бӀешаршкахь дуьйна белгалъяьлла ю хӀара археологашна, кхузахь бухара муьрехь карийна хӀуманаш скифский заман дуьйна хьа, теллина яц, теллачу кхин широ хила мега, и монголаш бахкалц хьалаьттина ю кхара. Магар йоккха гӀап хилла ю цу заманахь, йолу гӀапашка хьаьжча. Цхьана заманчохь кхузахь адам дахаран билгалонаш ког баьккхинчохь карош ю. Хьераш леха а ца оьшуш, латто ша хьала а теттина го. Вайна когаш кӀел ехкаш мукъане а тергалйийр ярий техьа шаьш аьлча санна. ХӀара санна долчо дог Ӏовжадо. Ша верриг экономист, юрист олий, лаахь ца лаахь и агӀо а лоций, кхийриг тесна юьсу, амма вайна археологаш, генеалогаш, остеологаш, этнологаш, антропологаш оьшура. Интернетна историкашна бара вай де дийне мел долу а дебаш. Амма даре къахьега лууш болу Ӏилманийн бӀо нилхаго. ХӀокху пхьегӀийн а, шира кешнаш чуьра а даьӀахкийн анализаш яха хууш говзанчаш вай белхьара дуккха а хеттаршна жоьпаш дастур дара. Ю, уьш примерно иштта йоккха хуьлу уьш. ХӀаъ, ю хӀан. Цхьаннара ю уьш, но юкъера дакъа яц, шаьш кхин юкъехь кхин дакъанаш хилла. Цхьаннара гойна цхьатера хьайогӀуш ю уьш. Иштта йоккха хуьлу, цунна тӀедуьллуш шен тӀулгах дийли, ди ногӀар хуьлура. ХӀара жим-жимагӀа ю, хӀара кхарах яц уже. ХӀара иштта, примерно иштта лакха. Лаьттара хьал иштта. ХӀаъ, лаьттара хьал иштта. ХӀара бертиг йолчу шен гатлуш хьайогӀуш. ХӀара шу уже кхеран дакъанаш ду. ХӀинца уьш муьлхачу муьрехь ю аьлла? Мирза аланский ю кхеран иштта. ВорхӀалгӀа, бархӀалгӀа, иссалгӀа бӀешерашкара, хӀара чохь тера бӀешерашкара. Цхьаерш кхин хьалхара ю, цхьаерш хӀара вайн хӀара лелаш долу терахь, муьлхха цул хьалхарнаш хӀара ю. Кхарна юкъа. ХӀинца аьхка йолуш кхузахь и танк леттина меттиг охчанах йоккха йохийначух тера ду цара шайна дӀасаехкина. Цунах ю дакъош дукха ю кхузахь, цхьанний тӀера дакъош. Ши дийна хиллачух тера, уьш летта чу юхкуш ма хилий цара ялта хӀума. Чу дуьллуш. Ялта шайна детта хӀума лоруш. Шайн охкучарна йохийна-кх цара гагина. ХӀаъ. Цунах хӀинца иштта дийна хийла карайоуш, аьхкаш сечан летта яхкаш. Масех шо хьалха Майртупахь Аланийн паччахьне лаьттинчохь цхьа программа йира-кх вай, ютубан машанашкахь лехча а карор ю шуна. Цигахь олу-кх, цу заманахь аланаш стаг велча упхана дуьхьал буьллуш, кохьаран баабелла горга тӀулг хуьлура олий. Изза кхузахь карийта тхуна, амма бухара схьабаьккхина карий. Де аьхкаш ю, аьхкаш. ХӀара танкаш кегийна. Шен. Кешнаш оху тӀаьхьа хилам хуьлу хӀинца и суьйра корта яцара вай йийцинарг. Цу тӀехь Виноградов цара охчана наградиша кешнаш карийна. ТӀера тӀулг бу-кх. Хьера хилла. Бу, кахьар ю. Охьуш лелийна кагбина. Цара оцу упханца санна иштта хьан дуьхьал буьллуш, лелийна баьллачул тӀаьхьа, баабеллачул тӀаьхьа. Хуьлура дуьхьал хӀоттабай, хӀа. Цхьаболчара упхан уьш хӀитто юха, и ца и йоцучара уьш тӀулгаш хӀитто. Кахьар ю кхин ю, шера болуш ван ши хьаькхна. Хир ю цунах латкъала, танко хьалтеттина кагйина. Ша барс ма бай хӀара. Ас танко хьалтеттина латта ду и. А, де ду. Шен танк дӀахӀоттуш шу. Чуьра хьалтеттина. Лера ваьлча шортта ваха. Цунна хенахь наха лелийна хӀумаш ю кхерш, къа а хьоьгуш, яйш. Хууш ма-хиллара, вайн археологийн Москвара схьа пурба ца хилча, ахкашна бакъо яц. ТӀеман хьелашца а, заманан шираллица а тӀехула тӀеевлларш шуна гайта аьтто хилийта тхан, амма ма хетта кхузахь болх бан бакъо хилча, дика хӀума схьаделлур дара. Кхузара девлча, чурт догӀий дӀадоьлхуш вай аланийн темаца догӀуш дацахь а, и хӀума цхьамма хьахош сайна хезна доцу дела, 1818-чу шарахь аренан тӀара Соврачан-Юрт, Кули-Юрт, Соьлжа, Алкханчу, Жимчечан цӀе йолчу нохчийн ярташ бухаца хӀаллакйина Ермолов бохучу инарлас цу яртийн овкъарш тӀехь Грозный аьлла гӀап йоьхира. Цу гӀопа тӀера схьа ю хӀинца йолуш йолу Соьлжа-ГӀалин оьмар. Иштта а цу шерашкахь йиллина ю хӀара гӀап чурт догӀий чу волучохь. Вайн гуш ма-хиллара, 200 шо хан яьллехь а, дозанаш кхин хийцаделла доцуш, чӀогӀа дика схьаго и меттиг лакхарчу. Туристийн некъаш схьадоьллуш болх бечарна исторически билгало ю хӀара 18-чу бӀешарера. Пайдаэцархошна хаам йоза а ду-кх Ӏилманийн монографи язъяллал. Тхо хӀинца схьакхаьчна меттиг чурт догӀий ю. Кога лаьтта дисчхьана тхан тидамо лецира аре майо Ӏохка кхабан аьхкаш. Вайна тахана хӀун хаьа аланийн дахарх лаьцна дерг? Иштта а скифийн, сарматийн, хазарийн тукхамийн цхьаьнакхетарех дерг. Цхьана гӀараваьллачу классико аьлла ду-кх, книгаш ягорал доккхазе уьш ца ешар ду аьлла. Жимма совет заманахь санна ешар вай къоман тӀамрах доьладелхьара, вешан истори йовзарна тӀехь белхаш сутара бина хир бара вай. ХӀинца вай кхузахь дика а хӀорш вайн магар бӀеннашкахь ю кхарш вай. Хьежна белхаш динчаьрга белгалъяьлла алани шайна меттигаш ярташ хиларш, гӀапнаш хиларш, хӀорш бӀеннашкахь ю кешнаш Нохчийчу уггар дукха цхьа. Дукха йолуш ю, ну, вайн Нохчийчу, мел гӀалгӀай махкахь ю хӀорш уггар дукха хӀара скопление олу кхера памятникаш аланский. И кхузара дӀа, хьалха ма дийцара, и Теркни, оцу ГӀойхини юкъола Дербенте кхаччалц оцу Хурдистол дӀа Ӏийна кхуьш. Кхузара юха Дона тӀе цига дӀабахана, Европе дӀа а яхана и аланаш. ХӀинца и Салтомайца культура элира кху и надписаш карийна аьлла, цхьа язйина йозанаш, уьш вайн нохчийн маттахь язйина йозанаш карийна аьлла, айза хазараш волуш. Цу къоман ю кху уьш Ӏийна аьлла белгалъяьхна. ГӀапнаш уьш ю, уьш кешнаш, а хьагуш йолу хӀума, хӀо цхьа къаман Ӏийча церан материальный культура олу хила еза олий. Хазарий яц церан шайн материальный культура яц церан, и хазарий ю аьлла аьлларг, уьш Ӏийна йолу церан гӀапнаш шайга, цигахь долу йозанаш, цигахь хӀара погребальный обряд шайга оха алани ю, и йозанаш нохчийн маттахь хилар, и аланаш, и ДНК анализ яьхча хӀинца и нохчий гойтан, уьш вайн гергара гойтуш бу, и ДНК хӀинца Y хромосома олу цунах божарш, дегара кӀанте передаваться деш ю иза. И цуьнца йоккхуш хӀинца гойту вай, и каш хьадестира цу чу карийнарг, и церга стагана йоккху, и дукха хьолехь церан хӀумаш царний кашаца а довзий, аланаш бу, тӀаккха церан анализ яьхнаша уже хьагойтуш бу уьш вайн гергара хилар, генетически вайн предкаш хилар уьш, вай цхьацца гергарлонаш долуш. Аланаш шен заманчохь гонахьарчу кегий мехкашца тӀеӀаткъам бар а, историн декъахь хилар а чӀогӀа чехила ду. Хино дохийначу бердашца карочу хӀуманаш билгалдо 1500 шо а, 2000 шо а хьалха, хӀинца вай санна кху латти тӀехь уьш баьхна хилар. Царах йисна хӀусамаш яцахь а, цара лелош йисина кхабан аьхкаш схьалехьош лелийта тхойш. Дала мукъалахь, вай тешна ду, хӀокху агӀорхьа тергам хир бу аьлла. ТӀом болуш тангаш саьнгарш даьхна а, хино йохийна а, адамаш тӀе когаш бетташ а, хӀаллакьхуьлуш лаьтта аланаш кхузахь баьхна хиларан тоьшалла. Юха хьажа хӀокхуш овкъаш гой? Хьажа хӀара интересно. Хьажа хӀара ба, хӀара хьажа. ХӀара лелийна бу. ХӀара гӀайракхана лелийна бу. Цхьа дерш Ӏуьргаш долуш вара ша, хӀо декъа хьалолуш. Цу дуьйна ба? Цу дуьйна ба, я? Ю хӀокху хьажа хӀара кӀурз, кӀурз бохучу, ахь ма бу хьаллас. Хьийзан цхьа къарза а йолуш ду-кх кхечера. Вайн керамикиг шайга цхьа строгий хӀаллакх всё равно. Со вкусом и строго цхьа ду-кх къарза а йолуш цхьа. Аристократичный вид йолуш. Оцу аланийн теман гонахьа зӀуьйранийн гӀовгӀа ю. ХӀирийн а, гӀалгӀазкхийн а, къарачойн а, оьрсийн а, вовшийн ша-ша юьхь хилла Ӏилманийн делилаш а далош, церан тӀаьхьенах ду шаьш бохуш чӀагӀдеш. Нохчийн лаьмнашкахь дерг вайна хьадина а дац, деккъа хӀо аренна тӀера, хӀара пхьегӀаш а, даьӀахкаш а, ширкешнаш а, гӀаланаш лаьттина пхьакорте а, салтомайский культуре схьадолу йозанан маьӀна а нохчийн маттахь бен дешалуш ца хилар. И дерриге а юьстах деттина дуьсург ДНК анализ яккхаро бен кхачор долуш дац. Ткъа и яккхаро а ма боху, церан тӀаьхьенах нохчий бу. 20-х бӀешерашкахь кхузахь лела болчара яздина ду-кх, нохчий шаберш эли бу, шаьш лай ца хилла, эли ца хилла, цхьатерра бу вай олуш. Иза и аланаш буьйцучу хенахь царах лаьцна олу уьш лайш бу аьлча, шуна юкъахь лай бу аьлча, цецбуьйлуш, тхо цхьатерра ду, тхо цхьа эли ду олуш хилла цара. Юха дӀабохкучу кешнашкахь хӀинца, масала, Китай хьалоцу, кхечара хьалоцура цхьа паччахь цхьа дӀавоьллача, шорта улле лай кхиниш дӀабоьхкина нисло-кх. ХӀинца алани кешнашкахь цхьаннахьа меттигехь дац доьзал, хӀусамнана доьзал, шайн бер хӀума цхьаьна дӀадоьллина каш нисло, но улле лай воьллина хӀума ца нисло, говр хуьлу дӀайоьллина нисло, но цкъа лай дӀабоьхкина хӀума ца нисло. ТӀаккха церан ца хилла, и лай ца хилла уьш, цундела эли благородный бу хилла ма буй уьш. И миска нах уьш хьийзош бахьана долуш, и дина хӀуманна бахьане, масайтуза Рим ягош, хӀума де, массанхьа шайн кхочуш лела бу-кх уьш нахана, и лай бу бохуш нах хьийзочу гӀонча а йохуш лела бу уьш. Шаьш вовшах юкъехь лай хилла бац, аланаш бац, вайн бац. Иза а гойту и вай тера церан цу хенахь дуьйна хьадогӀуш хилла и Ӏадаташ хилар. Иштта вай гергарлонаш хилар. Шуна муха къаьсти аьхкаш тӀехьажарехь аьлла хаттар кхоллур-кх. Хаспаш дечун къений-къоний жижиг ма-къастара, тӀехьаьжча башхалла хуьлу, ша йинчу муьре хьаьжжина. Масала, киснахь айфон йолуш стаг дӀавоьлли, 1000 шо даьлча иза хьаохку. Айфонаш хӀинца вай долчу бӀешарехь бен ца хуьлийла хаьа, цуьнан яран хенаца, иштта къаьста Ӏилманча пхьегӀах дерриг а, гӀалах дерриг а. Кхузахь и гӀап лаьттина, кху гӀапа вайн 10-гӀа дакъа диснехь кхин ца дисна, хӀара цхьана хенахь хи оха кӀелвала хьадогӀуш долчу хенахь йохийна. ДӀа а яьлла хӀинца хӀара тӀаьхьара йисна цуьнан дакъа ю-кх хӀара. Еха цхьа 200 метр герга ю хӀара, ехар ю хӀара. Цхьа 20 метр яра, 30 метр, 200 метр кхин ца йисна хӀара ютта, аса ю-кх хӀара йисна. Тоьхна хиллачу гӀалах. Кхузахь йоккха культурный слой олу цунах, наха Ӏийна и овкъарш гулъелла. 2 метр, 3 метр, 3 метр хир ю цхьацца йолчу меттиг кхузахь. Дукха кхабанаш ю вайн магар меттахь, пешнаш хилла меттигаш ю кхузахь дукха. ХӀара и пхьегӀаш хӀума еш, и шен болх беш, и пхьаьраш Ӏийна меттиг ю-кх хӀара цхьана хенахь. Йоккха шен гӀала хилла. Культурный торговый центр хилла ю-кх хӀара. Нохчийн къоман культуран эсалш новкъа догӀуш делахь а хӀаллакьхуьлуш лаьтта. Коьрта тергам лаьмнашкара бӀаьвнашна а, гӀаланашна а юхаметтахӀотторна тӀехьажийна бу. Уьш юкъара бӀешарера схьаю, амма хӀара санна йолу баьрзнийн гӀаланаш вай эрина хьалхара а бӀешарера а, цул хьалхара а ю. Мел лахара а тхуна карочу аьхкан 1000 шо ду, инзаре хӀума ду и ойла йича. Европехь хӀара делхьарий кхоъ го къовлуш, чувалар а дихкина, дуьнен тӀехь ву мел боху Ӏилманча хир вара кху латтах воллуш, ангал хи санна гӀум луьттуш. Вай-м хье а хьуьйсуш ю хӀорш, йиснарг хино чу а херцош.